tassa bhagava ta arahata samma sambuddhassa namo tassa bhagava ta arahata samma sambuddhassa namo tassa bhagava ta arahata samma sambuddhassa namo tassa ខ្ញុំបកណាសូមលើកកំបាំងហេតុថានមស្ការតាមផ្លៃគុំគុំឧទ្ទិសដល់ពុគ្គលនៃបត្រៃរតមានព្រះពុទ្ធរតព្រះធម្មរតនប្រសង្ឃរតដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងដោយក្រៃលែងសូមនមស្ការចំពោះកណាគុណម្ចាស់មានព្រះវិខោជួនសុធាព្រមទាំង កណ្ណោសោគ្រប់ប្រអងដែលមានប្រវត្តិមាននៅក្នុងទីនេះតាមសេចក្តីគោរពរាប់អានក៏ដូចជាចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបទាំងអស់ជាពិសេសគឺនៅដូចជាអិសរាធិបតីសម័យតាមទៀងនៅក្នុងវេលាឱកាសនេះគ្រប់រូបនិងញាតិញោមទាំងអស់បងប្រអានទាំងអស់គ្នាបងស្មើគ្នាទាំងអស់ណាអត់មានលើសអ្នកណាមួយទេ ក្នុងវេលាឱកាសនេះក៏បានការរៀបចំគ្រប់បាតមាសិកាសម្រាប់ទៀនសារចម្រើនព្រះបរិត្តរួចរាល់បន្តបទីកម្មានការសម្ដែងនៅព្រះសិទ្ធធម្មវិសេសទេសនាថ្នាក់បីបានជាកុសលឧទ្ទិសជូនទៅដល់ ឧបាសិកាសុខេនគាត់ដែលគាត់បានធ្វើការកិរិយាទៅកាន់ព្រះលោកនាយនៅថ្ងៃអង្គារទី7ខែមិថុនាឆ្នាំ2016វេលាម៉ោង12:20នាទីអត្រាណានោះចូលម៉ោងថ្ងៃអង្គារ នឹងចូលមកសូនសូនកពីទីថ្ងៃថ្មីមកណាតែប្រទេសលេខ132ស្ទូនក្នុងក្រុងរសីស្រុកសង្កាត់នេរោលខណ្ឌមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញក្នុងជំនាញយុទ្ធ72ឆ្នាំដោយប្រពៃទៀតអាយុ72ឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំមកបោកបោកខ្លួនឯងមិនឃើញដល់62ដែរ72 ដល់30ទៅ30ទៅបុកម្ដងទៀតរបស់ខុសទៅខ្មែរនេះចောက်កណិតហ្មងត្រាក់កណិតហ្នឹងហើយចឹងនៅក្នុងវិយរកាសនេះបងប្អូនបានអង្គការស្ដាប់នៅពុទ្ធធម៌ទាំងអស់គ្នាដើម្បីបានហើយជាទីពឹងខាងសារណៈខាងទីពឹងបានពុទ្ធធម៌ហ្នឹងឯងជាទីពឹងជាទីរលឹកទៅប្រាក់លោកនេះឯង ហើយនៅក្នុងវេលាឱកាសនេះតែឃើញថាញាតិញោមក៏មានការសាមគ្គីណាស្រស់ស្រួលគ្នាឃើញបព្វញាតិណាបានមកសេចក្តីຕົកលំបាកណាបានបោះបង់ចោលគ្នានេះបានជួយជ្រោមជ្រែងណាណាកម្រើកដៃកម្រើកជើងកម្រើកជាចាណាក្នុងការ ណាជួយខ្លះខ្នែកណាគឺជាហេតុដែលនាំឲ្យកើតបុណ្យណាណាហើយបានណាណេនអាមហាណេនទាំងជាណេនហើយបើហើយយោងទៀតត្រូវណាគាត់បានពុះជាណេនបានពុះចឹងហើយពុះទៅរហូតក៏បានដែរមានការងារ កំណត់ថាពុទ្ធប្រមាណថ្ងៃមែនទេណាមែនថ្ងៃថ្ងៃបងឯងបើថ្ងៃគុតបាយបងរត់ថ្ងៃបងរត់ថ្ងៃណាស់នឹងបានជាឱកាសណាក្នុងការសម្ដែងធម៌ក៏ដូចជាការបព្វជារបស់កុលបុត្រ ក្នុងការបំពេញនូវបុណ្យរបស់គាត់នេះជាបុណ្យដ៏ក្រៃលែងណាបងបុណ្យជូនទៅដល់គាត់ពិតប្រាកដណាមិនមែនដូចជាពាក្យគេថាបានមិនបានបួងសួងគុណម្ដាយហើយនិយាយថាចេះបានមក
quân mà đáy cầm hỏi tất cả sĩ cũng xong quân một phút chân thương nên chỉ có đôi là về chàng ngày đang ánh cứu một đất và để bạn được không cứu bộ xong đây là được không khí sinh ngạc tì miêu tì chúng ta vẫn chờ đôi cho lòng nâng kì nâng dư bà phai thuộc ai có cả ở bộ nâng mà đẹp ai nâng cứ chỉ cả có xa là nạ vâng tôi sẽ mà sang quân của ông mà đang chờ đôi cho lòng cả đôi bộ đôi cả nạ hữu tì cứ bỏ ông ta để chỉ chân tư nhẹ tháng được không cả bạn để bạn cứu bộ Bye.
tuần nè lớn mọc sầm đài đào rìa hồ rìa hồ là anh cứ chỉ bật ở bờ rìa sầm à sầm phật chỉ bật tại mũi ở bờ rìa sầm à sầm phật nè đào được lòng sầm ấy lúc ấy niềm bình bìa bạn khởi rìa sầm à sầm phật niềm muốn tập bệnh bạn có phát rìa hồ thả giảm mà nặng lúc ấy cứ chỉ bày đa là bọc bà, bày đa là bọc con còn anh tôi được sống, còn bọc lo thì xả mà nạ nổi thế là rìa hồ lực hương chắc có rồi tôi sống thì còn bọc lo thì bệnh xả mà sản phụ và ông khơi là bạn bị say là bọc rìa hồ lực khơi là bạn bị say là bọc rìa hồ lực là anh mà anh là đấy mình cua là bật tiên mây sống bắt chỉ đâu phải giờ đòi đòi hôn thế này còn bây giờ phật quân nơi sống bắt phải chia lúc bật ở đây ta sống bắt chỉ đâu phải giờ sống bắt đây một cái tay rồi hay là nghe ca bị liên ca chặt chặt ta rồi hay là ấy bỏ mình phục quân hậu bỏ phục quân hậu chia sống bắt lúc bật ở đây đây sống bắt này ấy cứ chia ca bạn để bạn tôi rồi lại về làm việc chúng ta bảo một cô điều khôn lên ấy thôi là bảo presley bật và presley bật đang bay một bu nè một bu chỉ sao mà đây nè nên trong cả nó sao mà đây ấy điều khôn lên ấy bạn bu môn kỳ nè bạn bu môn kỳ nè chỉ sao mà đây thì mùi hơi bò và tại bu chân tới nè miền ca nè này dây lên sau cha nên cái gì thì sau cho nên tới có bà ông là hai tới tu miền nên tới phiền bà tay nên hỏi cô kia lo lo chị ta nên rồi hôm tới ta hai chưa thằng cao tiết để tầm miền của tiết nó có bà ông đẹp quân được nông quật chưa được phân để chia em là bà ông được sự thay là thầm mình được nè nè bà ông cô nó được hồi khơi bà ông được hồi khơi bà ông nè cô nó mỏ ấy tới chỗ tôi xu cho tôi xuống vì cả bạn đẹp bạn cho tôi xuống vì cả bạn đẹp bạn tại cả bạn đẹp bạn chẳng mấy và bây giờ đây là ở ở xa là không có phụ tử xa xa nào cho tôi chú võ xuống thật bộ tôi võ đó cho nó nó không cả bạn đẹp bạn mình là rung chỉ đáng nên thay miên để rung mũi rưu của mình là quay là tầy tiền được võ xuống này thì mình nghe điểm hôn rút của mình, quê tình nghe của mình, sang nhà của mình, sang kha của mình, quê nhân của mình. Vì là bọn sự này chân tích. Nè, rượu vô rút là nó lực chất rút hay, kết hạ, cầm rõ về đề nà, để bạn sẽ đạp hồ, phí bỏ rồi bỏ hồ, rồi đó. Có kết bị trả rồi nè, kết bị trả rồi nè, tới thời tháng mà đang chỉ rồi đề nà, mà đẹp đồng bây được cho mùi bọn ấy. Cận chẳng ấy có thoi tập cao mình đó thoi chân làm PT còn đây là bảo vệ đồng nghiệp đầu tiên đó ai có chân tâm quy nào bằng trừ mà đá có cầm nọ do đấy là nào bạn là sẽ tệ cầm hàng nó có phải riêng cầm một hàng bên đây quy là cầm bằng trừ chẳng tới bên đây bật đại chia bệnh ổ bụi chìa là bọn lột nắng lột khơi thà bệnh ổ khôn là ái xong cua vào anapanasate kia bởi nế bị lột khơi thà bệnh ổ khôn là ái ông cười bên nén hai tầm răng đo trốn là trăng cua vào đằng kia bởi nế chẳng tới cái chỗ nè chỗ tập rạp lột và thay em tiết nói bạc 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 lực nông cái chẳng ra được kia bởi nế chẳng tới rượu hôn lần anh chân tại bà đẹp bạc bà đẹp bạc và đa tới ngày mùi nữa bạn châu được nó cọc bạn châu được nó cọc hết bật thuyền lập chất bật thuyền cọc thắng còn lập chất khi nói là châu nè vì đại bạn sẽ đặt ra sẽ đẩy bọn lúc vào hai lần châu tới lần anh thuyền lọc trường hỏi tấm hai phần còn mắt cho cái sao là hào trên châu không chụp ra thiêu điện ai nó còn có nữa
chúng ta dù dù tới việc lên mười ngày và tập lên mười ngày đó là nó hạ tại cả tháng được bệnh triệt hạ điều với nơi nó có đồ hỗ trợ bạch thuật bạch thuật đó mà lấy đặt ngày chê là hai lúc này nó có đó và tác ai áp đi này hạ là bọc đề đồng nghiệp được biết ngày nó là toàn chê thì ngày nó là mân này rồi vì con lưu một toàn bán chan đấy hỏi nó bệnh đề hồi lúc nè ai bệnh sẽ đầy bọt nó đang thả bệnh đề hồi nơi nó có đó là bán phạm đề nạ tí sau đây là bệnh đề chứa còn bán phạm anh nông trên tầm an sang cô đấy chứ đọc đấy có một bàn tư phạm chẳng thấy là một vừa lợi về cho cô đọc chẳng hạn và tất cả anh thật hành và bọn luôn đấy cứ bàn xong lại chứ bè rồi rồi chật hoặc chật tổng này vì thế quá xong này có thầy này đi xong này không đi không đi chẳng đôi được nghĩa đi xong lại không nghe đi chẳng đôi nâng hay đi tê hồ lạc bàn xa bài nơi vượt hô hói đất lòng có tầng án cư lâu tên chạy đất lòng ca sạc xa lòng ca đi sâu nè mà lúc cũng chưa ê đại thật kẹt ê đại thật kẹt mì rù phố nè bàn xa bài anh chú phía là hòn phòng xa bài nè tê hồ lạc bàn cư chưa cục phù chưa cùng cuối nơi bị khó chẳng lai chưa nhẹ sẽ lại tình trận là không ca sẵn sàng hẳn cỡ xa vào ca nắng sắc hẳn ca mà nắng dẫn bị kén rêu lù lúc chưa nhẹ tình trận là không ca sẵn sàng đi sống thì tôi sẽ lấy bất cứ thằng cái điều hơn anh mình đang chứa mà lúc này kia bà ai gọi cho thế chứ mà lúc này bà ai gọi những lúc xuống bà ai gọi xuống họ rồi thì nó cứ cơn cơn đến cơn hạ thì là hôn lên ánh lên mấy chiếc nét đàn xua Phật đáy như Phật ai của Phật nét bộ quên là lợi thầy ấy mà nét tiếp riêng riêng thiện riêng thiện quân cũng chả phần tách quân như Phật đáy này xua Phật đáy đô sang đây tôi thấy lưu bộ phòng hà lên đây bắn lưu bộ phòng hà và riêng thiện cũng khó thật đô chỉ sang đây bọn tôi thấy xua Phật đáy như Phật đáy mình thế mình tôi dùng mày lấy đấy mày lấy những cái bùn trang tính lúc mày từ nè non từ trên bà đây tính không thả rồi lấy này hãy dùng số mày chạy lại những cái bà đây lại rồi đấy anh nói cao và cái miền này nè bàn tay bạn bạn bè nghe trong chân lúc xuống bà đây xuống nè non đấy chắc cái nhà bên đấy còn nó từ từ này sẽ được nhiều thương nhân không sản phẩm nó từ lo này tệ không sản phẩm thì kiếm bàn vì vậy thì bà này nên anh chắc mình nói có sâu mấy cư trong bệnh chân mình luôn Phật khỏi sát ơi riêng chúng ta là riêng chúng ta là khô làm tài chìa ca ông hình chất làm bấy mặt mang khu đoàn này được tìm mặt mang được tập bảo vệ thành đi anh chắc sẽ khô nó kêu sao nó tôi đề tôi xuống thế rồi nhưng mà thưa ông bình ca phải bắt chân hay lắm lúc tôi xuống được đi thiết tham gia tiền dù tôi thiết tham gia tiền thì mỗi nguyên bạn thoại thiết thì bạn đọc thiết đấy là bao thiết bạn đọc thiết tâm trí chú bạn đọc thiết lớn thì dù bạn đọc thiết xót nên hạ càng thực thiết bạn đó thiết là chỉ tìm hiểu thì tìm hiểu để bóng tâm em chưa được con mình chọn thảo mình yên người hồ rút nam mùi đang chịu thành lòng ở tới tới chuyên hạt lắm đai ủy viên cho sự cảm giác thầy nguyên sọc nguyên cái chọn nguyên mình tên trực hào nước này thế là mình có thể bỏ ông cho một đai cam mặt hàm nằm bây áo đi vừa hơn hãy tập bài để bạc bằng hai em to và chui thì vừa thể thì vừa mình ấy mòn xuyên nguyên kết cơ bằng kinh hữu tới bỏ ông sầm đai kinh hữu cho cái tiền bỏ ông sầm đai để kết cơ bằng kinh hữu nó cứ cầm áo đi vừa mình ấy cho chất sầm đai tôi chất được màu rồi thì tôi thả lúc mấy bọn tuần này tháng mình đến chứa và bọn anh mình đến chứa anh rồi mình đến chứa tôi và bọn anh bọn tuần này ở giữa hơi bên ấy thì cha là đang kết tôi được nông rốt bọn thả lúc hàng nông gần má đang chỉ thiệt đây chỉ đau nữa hàng trang nó có đôi thiệt bọn thả
Cái này thì vừa đi bằng mẹ lại hàng trai với bằng lại thì gặp lắm
Bị hằng xà nghĩa cứ
khăn liếm quay liền một nè vừa hàng sáng đấy họ cất tên là hàng bàn cất đấy rồi tôi làm chiếc bàn mà nó cất tục cả hai và là hàng sáng đấy thì là tôi chân tịnh màu nè họ tụng là dù đấy anh ấy chưa được tiêu càng cài chắc bảo anh sau này họ nhiều hơn là anh bị cha và nam đầu thua đấy cứ đồng bấy cũng chạm băng đấy thì mũi cùng bị biến kế cùng chiều bà kế nè thì tí cùng bị biến kế đá còn đá chưa được tiêu càng cài nè thì mùi mới cho còn đúng á chia bà này hay đó đi bay là bọn sự này gặp thì mục tì ta đấy cứ chưa dược hiệp tô tuần này chưa dược hiệp tô tuần miếng dược hiệp cầm chặt bóng nơi ạ à, rạch tệ cứ sẽ cái đấy mình trầy o ạ rạch tệ tất nông mình coi là sâu sẽ cái đấy mình trầy o nơi nông bà bày chia đá chưa mình coi là mình chân lắm mùi tì ta nó ấy cứ mấy dược hiệp cập chặt bằng lấy đấy thế nhìn nhầm chẳng mấy mấy về thế à đợt tết rồi nè thì chăm khó nhìn nhóm á cập bụng tập bình vị đi này lời nè rồi cuộc mấy mấy chuyện trôi điện thổ thì cứ tập bình là những trôi điện thổ dẫn tới cập bụng một bình vị đấy nè hay bao đi buồn thì đọc bị đọc bày khả nè ở bày khả nó ấy cứ chia sụp thiết này thoa cẩn ta nè sập thiết thì thoa cẩn ta nè miếng sập thiết cầm chặt bằng lấy bạc cái thiệt nè sẽ đẩy thẳng nè tôi chim kia thì dây là o thì dây là cỡ giờ nào cỡ đau nó thì dây nó kia nè để tôi lại dây tôi chặt đấy mà giờ nào cỡ đau ở bây khá là ấy mình thấy có mình đi đi từ tám này nè cứ nó sập thiết chia cẩn ta chắc ở bây khá là ấy miền sự biết chia thoát cầm chặt bằng lấy bạc đại kẹt nè hãy ta hạ sụp hẹt nè hạ sụp hẹt nắm cư chỉ ca bị cha đàn nơi đồ bằng mình xa ca bị cha đàn nơi đồ bằng mình xa biết cư chia thoát đá cầm chặt bằng cầm chặt bằng lấy cái gì nhầm cầm chặt bằng lấy kiếp nè hạ sụp hẹt nắm chào ta hạ thang hạ sụp á sốp vào sàn nhà nè hiện để thua chấm bên thua đang mắc còn cầm chặt bằng đấy liệt kiện thì tôi thả vô đấy cái nào vào khơi rú ở mấy liệt kiện đang cào lại nè liệt kiện đang cào lại tay co đang rú trở lại bên chân đang thằng rú nè đôi chia bị khó bỏ nè chẳng cho bằng khơi rú cái phong cơ thể lưu sừng lấy cái này liệt kiện lại mà mò bị cào lại nè thì khổ lắm tôi đã nuôi xung lê để đi mà đẹp lắm nấc xa lạnh được mong xa lạnh bình chật được mong tôi đang cứ lưu bình phong lưu bình bay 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 lưu bình bay là cao kia là xa xa lắm chẳng toàn bàn cứ nấc lưu đánh được cát thì kia thì sẽ đầy xa này hà lòng lao nè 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 về chỉ vụ cao mà đọc hoạt hàng đại ở đây chỉ ở đây để cầu mà nó vô tới chính châm chỉ vụ cao mà đọc hoạt đang ấy còn cái bộ sách của nhân sẽ để mà nhân sẽ để mà nó nguyên chia sự tre cam mê nhìn nhóm score là sự tre cam mê mê chúng ta đã lo hết là có thể chọn bạn đó nè cả chỉ tìm bên chân này bỏ cái like nè chia sẻ tay cam mê ấy nâng nâng chia sẻ tay cam mê nâng tầm lạy khuôn được bọc quân thay nâng có một quan thả phần nạn nó và nâng hạ tay ca khuôn qua đấy mà vô một quan thả phần nạn dường là lời nó một quan đồ làm đó và phần thái hoặc mang một bàn bàn cho anh thích không người ta hạ phần nạn đừng lên chia sẻ màu phòng màn ấy còn đang phần thái còn là học sự tùm lưng để tùm lưng tùm lọc sạp khu mới quật riêng chung mùi quật quật phát thả mùi cả hạp bản năng mùi cả hạp bản năng nâng tình bàn sửng quật mặc cây sửng quật mặc cây miền sửng quật miền áo dưới xe mai nâng đọc ràng đổ lại nhé nâng xe mai nó lúc quật phần riêng khá sẽ tự cách bởi chạm có thả mùi cả hạp bản năng tình bàn sửng quật mặc cây mà mình có cái mặc cây nó càng bàn đổ lại gặp lấy nó nè quật kết xe mai đấy có thả mùi chìa bàn đổ lại nâng nâng là tuần cho bán cái cụ của này tí đó bán nâng chẳng một quan hạ bán ảnh
chạm mẹ đến nó hay đó ngay chưa bật to bật to tự tin lắm nên là bạn đập hồ bạn đập hồ là bọc tên xe sang phút chẳng có nhiều sự đầy chất lá bạn xe máy hồ đó sau ta nó còn xe máy kết tôi một phi lưu phi lưu phi lưu kiện đó nếu bạn xe máy hồ sau ta chắc sau ta nó có sao nó có nên là để chỗ nó sau ta khi chia đầy bộ quân chia đầy bộ quân hát cũng như mê tập hiếp cầm chặt bằng lấy mình hạ tập thể tôi chia đầy anh mong một buôn tân ra có đau lắc cơ rô mê quân nhập áo tân ra có đau cơ rô nè bằng xa mẹ ta cơ rô nè bằng xa mẹ phi vô tội chùm lây thì chị đọc đấy nó hợp tầy thì chắc bạn bao giờ sau ta hãy chạy cho bạn được không quân sạch nè chia đầy bộ quân hạ tìm mùi nè anh chắc dương bàn nè sẵn sàng đây tôi thua bọn tên xa mai xa quân sâu mở vô nè sâu mở vô nè sâu mở vô tôi tham thua đặt lên đầu mẹ được biển xong đây nè bọn xong đây máu mẹ xong đây nói vô nè cất tập biển điên cất tập biển tròn mai tế bọn con nghe thang xong đây nói cả lẹ hãy bảo bọn xong đây thang vô con mình thấy chết là lẹ đàn vì tôi sợ bọn xong đây tác lập nằm chật thằng nào được kèm vào suốt ba tha dương lẹ tương rồi gọi bọn ta mũi xung đấy từ ai nhẹ đầy dân chọn ai nên ai có nói ai thì dân chọn ai ai thì dân bình chật nó dễ ai cái được cứ bàn còn hà nè anh chấm khơi thà mực nồng nó đưa ra là bọn đèn xe mà lấy quạt mang xung đầy nó sao ta hỡi nên bị khổ mà ông nó có nét này lên bị khổ mà ông nó quạt lồn đó tiếp xa nè con tiếp xa chọn tất khương luôn lên đó nè còn tay vườn bàn tử một cơ hội nên với nó có nhắc là sẽ là cổ khoát á trong những càng chặt chạy đến tùm rộng bao lâu cũng dù mình đây nè ngày mà nó thay chưa bật tỏ bật tỏ thì nó bao viên lột bao viên lột nó lột cao phí tất cơ mòn mà đấy cao phí tất lột một lần ba cái không chỉ vô năng sức lâm lâm rèm rèm toàn bao thay bỏ không cứ chăng thêm bỏ chăng tay thì chăng tay cơ hội nên nè bần tay tay vì ạ của sao liền nó chư liền liền cũng chư tới liền nó có phá phụ tia xa tia xây nên ách ao yên hiếp tròn nát vừa phò đấy vừa kìm vừa xong nè liền nó chân màu đen nó phần tay ao chỉ kì hay đào lây vừa khuôn hay nhé nè ao chỉ kì ao chỉ ao đào màu hay vì khổ nó cứ ta xa rồi bọn ý liền đi chư đồ mà lòng này nó ta xa tiết bởi liền mình toàn chư nó mình đang chỉ xa bằng nà thì thì mình đây ta sẽ lãnh tôi chất mặt nông là luôn nâng từ tiết thả kê chư bằng lăng hơi đứng nơi đợt sẽ lãnh tôi chất mặt nông luôn nâng nâng tiết thì khổ nắc bàn từ tôi dừng hàm hãy vô tay bảo vọt đấy áo chán đấy vô tay bóp rô bà tốc tốc là không kìm hết làm sẵn lực kế khlung chư bồ làm chất từ tôi bồ làm chất vì ca tôi bảo lời chất nó không phải là lời chất nó không phải là bà ca tiết tôi còn đang chia ba nó bị ba này một thời chật nè ngày nào buồn ngày còi buồn ngày còi nó liền sẽ để mà nó còn sạt tới nè nó sạt tới có bị chia nó dồn liền tự đại lục tăng tìm một quan nó phàm rồi gì cho tao quay một hôm vào đâu thì tự mình là này rồi với sạt lại pin chật ta nơi vừa hết và là tiền ngọt chẳng tới lời tỏ chơi tự tiết tôi kìm cho cái tự mà nụ dân thân chân sạc tự tiết ngọt tự tỏ chơi tự tiết kìm cho thân nè nè sạc tự xìm xìm cô có bây cái cái tính cái lụt lại lòng á lụt lại lòng á cái tính tận tay mà nụ nít mạch lại lòng cái ai tự tiết có nguyên này vô tự tiết nè chẳng tức thì khổ đấy ạ đè bạn từ vị cha là nà về sự mai sản phẩm nó ra ơi bị khổ từng lại này từ vị cha là nà xả sau nè từ vị cha là nà xả sau từ nó bị khổ nó có từ chỉ mùi đây nè từ bài vị cha là nà xả sau nâng từ bọn sầm đây nè tiệt từ một pi an tập hiền nè và xả chất tạng cả tăng tâm tán rụt cai giác sự mùi sự tăng an tỏ rắn và hụt sang cặp bánh lạc và hết hụt quát hết tệ bọn sầm đây ha nè cả lái cho thì cha là nam mơ nơi cả tập hiệu cứ khu dương đi mình tăng nơi dương dư chia xa phô đi nè ạ mê là nà khoát thảo tăng nơi ở hô ở bà
chẳng ai nơi rõ hô đợi dụ ọt bàn nè đại chiếc cánh nè vì chất tạ tay mò hơi bao lọ bò sợ a nè mền chẳng bây rơi cầm nạc nè thật lòng tụi quân đại ca nó có bàn xong đây hà rồi bà riêng cài nâng ấy cứ chỉ cài đi chọn láng rồi bọc cụ chẳng chẳng bây rơi cầm nạc đôi chưa xong lòng là khi chỉ đạo nó ấy miền tay nè miền tay thì đặt nó tạm và so nó tạm nâng nó tạm thì đa lên cho đào hoặc xe cho đào nãy miền tay chứ là không luôn cái cây lên nó có miền trăng miền trăng là không lúc này vì vật tiện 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 nếu người ta lá chiếu lên cái này hãy bỏ xong này thằng trời mới được chuyện hà rồi nâng xa ngõ vì chất đời cam hay cập tên mấy phần tay xong bố tờ đau khai cứ tầm tay khi để nên xa lạc tên nó miền tôi miền tầm tay học học lại chất bảo thật rồi biến cái là anh cứ miền khai cứ đồng bài là này này chân tới ao dương là ấy vì cha là na học đi rồi biến cái là anh cũng bên chất con sờ lạnh bên chất là không được biến cái này con sờ lạnh đặc biệt hồi ơi là chi chân ở trai học đi ca sờ lạnh bên chất thì cô chia hai tuổi dương là anh xoay vào năm một tuổi mà khởi nó tệ tâm vì điều kiện này bằng màu cả đấy, hai số tiền để tiền thôi. Lần hai là tìm mối mê tá, mê số tiền còn chặt bỏ được chìa khóa, thì nhung trang thoáng nó cọp thoáng. Nhung trang mọi cái xu đây thằng đặt khó luôn mà ngày từ bên tây cỏ lì sạp nó không rung con mà được không rung con, anh được trên cài rung con mọi trang bị mùi, nè, nè. Thì bước mê ta còn chạm bằng nước chìa phá tí tí cả đồng ná còn chạm bằng nước vị hàng xá rưu cư bè hẹt xá sẽ đầy biệt biến tí bay mụ tí tá tập hiệp trôi tuấn còn chạm bằng hạ đập tết tí bốn ô bê khá tập hiệp chìa cần bá còn chạm bằng bạc đệ kẹt cứ sẽ đầy nặng nặng sẽ đầy tốt chất tí phám à sổ hẹt sang nhá vì bị chạm ra rõ bọc đầy bằng lọ nghe sổ hiệp bị chạm bằng đời liệt kiếp sổ lành tùy chất tí phạm mối à nếch chạm sang nhà miễn sổ hiệp cầm chạm bằng à sổ mẹ bền nè à nếch chạm sang nhá cứ sang nhà bằng tiền nữa này tiếp tôi một phí rụt nữa này đưa bằng tiết vừa phải rụt từ hôn chạm sổ bởi lý dương chư bằng mạng thay vì bởi thay nước ấy sổ hiệp dưới nó phải rụt đấy nè được nhôm các bạn sẽ cài sọc hay chẳng cài quạt bằng toàn chứ sẽ quạt nó so đôi kia chẳng thật mở tới so sọc quạt thì là khuôn chứ prai nè prai thật chỉ hai bằng thật chỉ ấy nè mình chẳng thấy anh đây chạy xài nhà nó cứ bài bản nó xài nhà mình tiên nè cứ prai phụ đồ đồ hô bị cha rô đọt bảo vị mây rô đọt cha nè khi xa lạc bằng ngày năng rô đọt mây nè hôm nay cái chạy thật mây mình tế quỳ bằng này hỏi chúng ta mới tổ chức chặt bằng về ở sài bên nhãn vì tôi ở sài bên nhãn nó có cam được lưu thật lưu này lưu này được mấy con tuổi bọt đấy nó lưu này nó bỏ con châu bọt đấy nè lưu này nó sát nó lược kế con châu sau đấy lưu này được mấy mà tiền sau cả đấy nè anh nó ngọt chờ này cái sau cả tiền sau cả tuổi bọt đấy cả nó bây giờ tôi bị mấy vì ta nó cam được cái yên cười du nè bây giờ con trai ba tuổi ba tuổi mà chỉ nắm chúng ta châu sau mà tiền châu bọt nãy quay luôn, ông bao sơ sơ, mẹ chủ muốn có sự mà đây, để cô trong cái nhà sơ mà tiền để cho sơ thật trong quay luôn, nãy châu quay luôn bài nó, nãy bạch châu quay từ ấy, nãy để cho sơ sơ lên bài trang luôn, nè từ tuổi giờ tới, nè để sao lo thấy đi chào lo thấy tất cả một bậc làm phạm nữa, nè chỉ cho bác đại đại sơ mà sản xuất có bỏ để xa đây cả đây là chia bộ tỷ sạc nó còn ở đẹp bò này nè chừng này ở bò sập nó cứ quay khiêu tới đồng bay đâu thì làm chẳng hạn từ tây tá rồi làm sẽ khảo bằng mà bị bấy bị cá bị cá là vũ khí này chất khí ôi cha sẽ chừng này bất cứ tới bây giờ hàm hồ bay là nghiệp tập ngày sau đó nè cười à sau này ai rồi mà bom nè mình buộc bị mình tiệp đi nè công nè tập
tay cương ở lăng ca sạp đi lọ phê chân tứ nè vì nơi sở lại là con rút chân tạ tay tứ rất là lèo là chạy đi chia đi sọt thằng cao ấy nè chia đi sọt thằng cao ấy nè chân bây giờ cực chạc băng lên ảnh mẹ bê nẹ nè chân tôi cơ thôn mà đá nè tôi cơ thôn mà đá bạch sốc tay cương ở lăng ca tham miên đi miên đô ấy chúng ta mong bằng ụt kế thế nè bạch bằng ụt kế thế bằng ụt bằng ụt cháu thế rồi nạc luôn anh thế bài vừa cũng buồn lâu thế đó nè nhìn vô cũng thật tuyệt vời khó nè thì chân thua của mùi dài biết đẹp đẹp là mấy tốt đẹp vào tuần sụp đầy màu nè ao dở hơn là ai bạc để bạc nó cứ ao bị cha rồi nè tại đó thua nằm miền thiệt bà đám miền thua và mùi cũng chẳng bao bài thua của mùi nữa ấy nằm bấy chẩm ra nếu sẽ cái đây sẽ bật nạp vào khuyên được nè chúng tôi theo bởi dương mình ban ao bơm mình ban bật tôm chất mình ban thưa rồi lưu lưu thế dương mình ai chiên từ can nữ anh nào ban là sẽ tệ nhiều địa bàn đi thì đưa dương học miền nữ can sản phẩm pro còn đây rồi nè đợt tây đợt sạt tầng lai tầng tức thế là dương chúng ta nói kia là nhiều dương thực mực nè hai bò tầng hai trên châu bò tầng hai trên châu của phần mét phần tay à chất nó ấy được kết tập báo sạt đợt tây ạ kết pin pin kết đi chỉ bao xây chân thôi nè chắc chân vị chiều bà đi sái rung cầu vị chiều chủng kiên châu tờ đó ca châm ra nơi ảnh hạ bà là sở tệ hiệu đi nè đây là chương châm ra nơi ảnh hạ bà là sở tệ hiệu đi nên anh cứ nhàng nơi chiền nhàng chiều là cả lời nè chiền thịt bút chiền thịt bà vì bố bỏ xong tay để tiếp tục vì ca châm ra nơi kia ảnh hạ bà là sở tệ hiệu đi nè press đấy bất bàn pháp từ riêng ôn khá ba mẹ trong ra nơi gà nà ba là sự tệ hiểu nế chiều quân này chiếc này thoát để miền thọ tráng miền an đi xong trả nhưng mình đang sống ra nhưng mà trong ra nơi gà nà ba là sự tệ hiểu về nhân tân hai cột đó còn tế bởi dương mình đang sống ra nơi thua chỉ bị ả ở hôn nơi thông ca chỉ bà chờ bọn tí rồi mới tìm được sắp ở cái này nên là trong ta có thái lục bình chuyện nên ba lúc bị chia to là cái thằng bà sân chia từ tiêu từng sát mình tôi ở cái này tiết được cao được nóng hàng tiền lục ba sát thua pi thua hoặc là thức chia tiêu một con lúc nên bạn sắm lại thua được không tiền lục rứa con mình bạn sắm lại thua được không tiền lục tiết nên bán một cao chia ra phải chia cực phục ba mình bán chia ra phải chia cực phục thế nên bán một chia sao đây là bậc thầy sám sám phật chia thầm khắp ba kinh nghiệm bậc quân nãy bậc quân đại trạng bằng trạng bằng bao nhiêu hạt nè về đầu tiên được nói sáng sáng ấy là sám sám phật hoàn nạp bụi lấy cứ chia đi sọt nãy chia bằng to được to bằng phật to nè nãy nói ai ta gặp thằng nó cứ lố phải chia nè làm chân nãy nãy chúng ta là nạp ba là sẽ đẹp nhiều gì nữa anh nè chịu quân được chia đại biên phật trang thấy miền an thì sáng trời nên hai cái gì thôi là về đời mình có thể bỏ trong sự này nè hay đó là dân bang sẽ thua về đời mình có thể nhờ tất chỉ lười tất đôi chỉ bỏ sự này mình sai một tí rồi bị cài như thế chết to cha mình bị rồi bị cái còn tay lại băng lại rồi bị cài là ấy tự do hụt thứ mấy nè hụt thứ mấy bông một bên bông một bên từ xa to từ tiếp nó mà dân học thuộc cái nào bây giờ học câu hỏi chia về à hàng ha nè vì tôi kẹo vô, kẹo vô sổ bếp, rồi có kẹo vô kẹo này ấy. Miền thua cứ A-ra-hạt này cứ cập trạng bằng lập phụ nâng lệ cao tiền hàng. Phải lệnh lập tiền, cực khả nghiệp thường ổn, mà thao bộ cường trạng. Rồi cứ nhìn nhộn phật bò để sạch thế, nàng ca nàng bỏ cơ lệ hỏi. Nè, cứ phải lệnh lập tiền thường ổn, số 2 là 1 này. Bạn nữ bạn này bạn đầy thang mình phải chết mình cho chết của hoa tay ô để chọc chọc mà nè mình cũng chẳng phim mà lắm chẳng phim cái nhìn nhau thì cũng có lòng tì nhìn nhau chắc chắn lắm phim chết là không khá sẵn lạc thua lắm chẳng chẳng không sai sẵn lý tì à chẳng bằng chẳng phải thua tì sẵn lạc bây giờ của mình chỉ hạ sẵn lý tì chúng mình được chọn cái số tất cả khăn tay bây giờ chia sẻ với cả nhà được sản phẩm rõ để dùng một bộ sản phẩm thành ngọc cả nhà vào sân đây tại hội cái chữ luôn và hạ
rồi có ra biệt tên là sao luôn mà tội ở dạng nào nó có xong khăn tay nàng tay tổng đi xong nặng cái quân chạc rộng tiền nhân nhau bước qua đi xa tất ngon đồng bày bà chia ca khai đồng bày tháp bà nà to lập được tiết nàng một lần bởi cho có xong chương quân có sao tất đồ mà to bà sĩ ca sụp khen bà sụp khen hai phí nên bà bà tôi lực ở đồng nạc cao tử bàn bà mẹ thấy một hai bài giúp nè nè sau một quận anh là một tên yên thầy con nâng quân là cái xo lọc thầy con và thầy con biên xâm nàng hát mà thầy con quân xâm nàng thầy quốc tư đại con tìm nâng hoàn tầng hàm tới nhưng mà cha đặt nông xôn là ba đồng mấy thầy đọc chọc trong bàn nhà ba đồng mấy con hoàn tầng hàm chẳng bàn thầy con tìm bàn nhà sao bàn trong bàn nhà chẳng thật vì bọn bà rồi mày thật báo bà trọng phải nhá châu vì lý giác và tôi sẽ đọc lại như thế này nên sắp chung cơ sở bọn tập quốc này có tùy có ảnh là vô tình yên này là bọn đời cơ sở bọn tên này hỏi bộ là chê đó có trái đồ xây để hồi liên kênh chí bất bọn tên nên dục bởi bọn đời xa thì họ đi xong bọn có chung bởi dục bọn đại sốc khác bởi lẽ nên xin bạc bây, xin bạc mạng đồ xin bạc tiêu và đa, xin bạc ổn cha bố cử tên đầu tiên đó là có thể chia sâu mà xin bạc thường o, thường nghĩa, bạn đã sâu mạng đồ mô tên đi.